Бына 2 сәғәт йөрөп ҡуйғанмын был боронғо Пәргә ҡалаһында. Хәҙер еще амфитеатр ҡалды. Был яҡта ул. Шул амфитеатрға барып килергә кәрәк. Шулай. Арттырҙы. Был еще эҫе түгел әле. Эҫе булһа бер 30 градустан бында йөрөп булмаҫ улай. Шулай, шуның өсөн, әгәр ҙә атлап ҡарарға тиһәгеҙ, Төркиәгә һалҡыныраҡ ваҡытта килергә кәрәк. Мин уйлайым, шул майҙың башы, апрель аҙағында. Ләкин ямғырҙар ҙа булыуы мөмкин. Шуның өсөн ҡарарға кәрәк инде. Йә көҙөн.